kalangitan, ang kinaban magrokyaw, magarawit ang gabos na mga banwaan, madatungan kagurangnan, madya o kagurangnan, madya Mesiyas ni Diyos, ang biyayanin kaligtasan, madya sa mo tawan, buksanan mga pintuan, uyanan katubos, ang karatan isikwan, magbagukan buhay, sa bato ng kagurangnan, madya o kagurangnan, madya Mesiyas ni Diyos, ang biyayanin kaligtasan, madya sa mo tawan, magugmaan kalangitan, ang kinaban magrokyaw, magarawit ang gabos na mga banwaan, madatungan kagurangnan, madya o kagurangnan, madya Mesiyas ni Diyos, ang biyayanin kaligtasan, madya sa mo tawan, buksanan mga pintuan, uyanan katubos, ang karatan isikwan, magbagukan buhay, sa bato ng kagurangnan, madya o kagurangnan, madya Mesiyas ni Diyos, ang biyayanin kaligtasan, madya sa mo tawan, maggumaan kalangitan, ang kinaban magrokyaw, magarawit ang gabos na mga banwaan, madatungan kagurangnan, madya o kagurangnan, madya Mesiyas ni Diyos, ang biyayanin kaligtasan, madya sa mo tawan, buksanan mga pintuan, uyanan katubos, ang karatan isikwan, magbagukan buhay, sa bato ng kagurangnan, madya o kagurangnan, madya Mesiyas ni Diyos, ang biyayanin kaligtasan, madya sa mo tawan, buksanan mga pintuan, uyanan katubos, ang karatan isikwal, magbagukan buhay, sa bato ng kagurangnan, madya o kagurangnan, madya Mesiyas ni Diyos, ang biyayanin kaligtasan, madya sa mo tawan. Sa ngaran kanama kanaki as ang Espiritu Santo. Amen.
Ang grasya sinan katuninongan nagikan sa Dios na sa tuyang Ama, asin kay Jesucristo kagurang nanta, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na aldaw sa indo gabos, matugan. Diyos marhay na aldaw man po, Father. O, ini na ang ultimong misa de Gallo ta. Sa aga, sa selebraron ta, ang maugmang pagkamundag at sa tuyang paratubos. Agadon ta sa kagurangnan, naarog kay Zacarias, danay tang mamidbidan, ang manlain-lain ng mga balaog, na danay na itinataw sa tuya ni Diyos, asin ang padagos niyang panuga, na kita sa iyang tamanon, sa iyang idilitas. Ngayon kitang maging maninigo sa pagdulot kan mga banal na misteryo, ako unta ang sotong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maharak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sotong mga kasalanan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pagumawon ang Diyos sa kaitaasan. Sa dagap katuninongan sa mga taong marahayan mo, Ginoong amika, Ginorong yamika, sinasamba mika, binaba
mamibi kita. Jesus nagagurangnan, namimibi kami, magumare day ka maghaloy, tanganingan man nagsasarig sa imong kaimbudan, matabangan kan makarangan kan sa imong pagdatong, ika na nabubuhay sa nagahade kay bakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagoran. Sa paagi ni Propeta Nathan, ipinanuga ni Diyos na ang kahadean ni David, papatindugon sa kod paman. Nahaman ang panuga na ini, sa pagkamundag kan Mesiyas, an paraligtas, sa linya ni David. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduhang libro ni Samuel. Kan sa palasyo na nag-ierok si Hading David, asin kandaina, siya linalabanang kanggabos niyang mga kaiwal, huli sa tabang ning kagurangnan. Sinabihan niya ang propetang sinatan, "Uya ako, nag-ierok sa harong, nagibo sa sidro, alagad sa sarong tulda sana, namumugtak ang kabanintipan ni Diyos." Nagsimbag sinatan, "Gibuha ang nasa isip mo, huli takaiba mo ang kagurangnan. Alagad kambang gingiidto, nagtaram ang kagurangnan kinatan. Lakaw asin sabihan mo si David na sa kong surugoon, siring ang itinaram nin kagurangnan. Bakong ika ang mapatugdok nin harong sa sakuyang ierokan, nagsabi ang kagurangnan nin mga hukbo. Kinuata ka hali sa pagpastor nin mga karnero, sa kaumahan, asin ginibuta kang hadi kan sa kong banwaan nin Israel. Inibahan ta ka sa ingkaman nagduman, asin dinaog ko ang gabos mong kaiwal, mantang nagdadangadang ka. Gigibuhong kong maging bantog ang sa imungaran, arog kan ngaran kan mga darakulang lider sa kinakban. Nagpili na ako nin sarong lugar para sa sakong banwaan nin Israel, asin pinapag-iro ko na sinda duman, asinda inasinda aapihon. Kaidto danay na sinasalakay sinda nin mga mariringis na tao, alaga da ina iyan mangyayari ngunyan. Nanunuga ako na ililigtas taka sa gabos mong kaiwal, asin tatawan taka nin mga kapag-arakian. Kun ikamagadan, dangan ilubong sa kaibahan kan sa imong mga ginikanan. Gigibuhong kong hadi, ansaro kan sa imong mga aking lalaki. Asin papakusugong ko ang sa iyang kahadean. Ako ang sa iyang magiging ama, siya ang magiging aki kong lalaki. Danay kang magkakaigwanin mga kapag-arakian, asin ang sa imong trono, magdadanay sagkod lamang. Mayo ning katapusan ang sa imong kahadean. Ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sakot paman awiton ko an karayan nin kagurangnan. Sakot paman awiton ko an karayan
Papawiton ko sagod paman, andanay mong pagkamuot kagurang nan. Irorokyaw ko, an sa imong kaimbudan, sa gabos na kapag-arakian. Hulitan pagkamot mo, magdadanay sagkod paman. An kaimbudan mo, masarig siring sa kalangitan. Sagkod paman, awiton ko. Ang karahayan, ning kagurangan. Ika nagtaram, ako nakipagtipan sa tawong sakong pinili. Ako nanuga ki David na sakong sorogoon. An sa imong kapag-arakian, magahades sagkod paman. An sa imong trono, papatindugon ko sa gabos na panahon. Sagkod paman, awiton ko. Ang karahayan, ning kagurangan. Masabi ako sa ko, ikan sa kuyang Ama, sa kuyang Diyos. Asinan ga po, nin sa kuyang kaligtasan. Danay kong utubon, an sa kuyang panuga sa iya. Magdadanayan sa kuyang tipan sa iya. Sagkod paman, awiton ko. Ang karahayan, ning kagurangan. Sagkod paman, awiton ko. Ang karahayan, nin kagurang na. Matindog po ang gabos. Sanan puso sa kagurangan, asinirop niya sa iyang aral. Alleluia, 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 alleluia. Buhay iandam, asinliligan sa pangdato, kan kagurangan. Alleluia, alleluia,
An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. An pagrokyaw kan marahay na barata. Sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Napano kan Espiritu Santo, si Zacarias nama ni Juan, nagsabi, umawon ang kagurangnan, ang Diyos ni Israel. Huli ta dinalaw niya asin ilinigtas ang sayang banwaan. Nagpadara siya sa to, din sarong mapangyaring paraligtas, sarong gikan ki David na sa iyang surugoon. Nanuga siya kaito sa paagikan sa iyang mga banal na propeta, na ililigtas niya kita sa satong mga kaiwal, asin sa kapangyarihan kan mga nauungis sa to. Nanuga siyang mahirakan niya ang satong mga ginikanan, asin gigiramdumon ang banal niyang tipan. Ang sinumpaan niyang panuga sa satong ama na si Abraham, na ililigtas niya kita sa satong mga kaiwal, nganing mapaglingkodan ta siya na mayong takot sa kabanalan, asin katanosan sa gabos na aldaw nin satong pagkabuhay. Asin ikaaki, aapodon na profeta, nin kahorohalang kawing Diyos. Uli tamaenot ka sa kagurangnan, nganing andamon ang sayang lalakawan. Ipamidbid sa sayang banwaan, ang kaligtasan, asin ang kapatawaran kan sa indang mga kasalan. Uli sa pagkaherak din sa tuyang Diyos, pababa na agon niya sa to, hali sa itaas, analdaw nin kaligtasan. Nganing maliwanagan ang mga nasa kadikluman, asina sa anino nin kagadanan. Nganing giyahan kita sa dalan nin katuninongan. Marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Sa imo, Kristo. Sa mga nakakumpletong siyam na aldaw, kan Bisa Aguinaldo, congratulations sa Indo. So mga nagkapirasa na, try better next year. No? Matugang, ngunya na ultimong aldaw kan nga Misa de Aguinaldo. Tinatawan kita kan istorya kan mga ginibo ni Diyos kay Hading David, asin ang sayang mga panuga liwat. Sa ino ta pagbasa nadangog ta, hali sa libro ni Samuel, kung paano pinili ni Diyos si David bilang sarong pastor. Asin, hali sa pagkapastor, nagi siyang sarong bantog na hade. Asin, sabi ni Diyos, an sayang pagkahade, magdadanay sagod paman. Ini ang sayang panuga na enot sa pagi ni David, ang banwaan na Israel magiging estable, asin
ligtas. Dahil na nin ano man nakahadayan na makakadaog sa Israel. As inikadua na ipapamugtak ni Diyos sa harong ni David ang sa iyang paghade na magdadanay sa paman na ini mauutob sa paagi kan aki ni Jose na iyo si Jesus. Si Jose na tagapagataman ni Jesus digdi sa kinabahan sarong kumbaga gikan sa pamilya ni David. Kaya sa paagi niya nautob ang panuga ni Diyos. Ini mga tugang ang pinagbalik-balikan ta sa laog ni siyam na aldaw. Ang mga ginibo ni Diyos para sa sayang banwaan, ang sayang pagapod sa Israel na magdanay sa tipan na sa indang linaugan. Ang sayang panuga na danay sinda nga atamanon, sagkod na sinda magdadanay man sa paglingkod sa iya. Alagad, sa manlain-lain na panahon, ang banwaan na Israel naging masumbikal. Nagpabaya sa pagutob, kantipan sa Diyos, asin pinaurog ang sadiring kabutan. Pero minsan siring, ang Diyos nagdanay na maimbod sa iyang mga panuga. Dahil siya nin panuga na dahil na inutog. Asin, sa Ebanghelyo, nadangog ta ang pag-umaw ni Zacarias sa mahal na Diyos. Lumdumon ta na si Zacarias asin ang sayang agom dahil nagkakaaki. Uli ta si Isabel bawas. Kaya nagpamibi sinda na tawan sinda nin sarong aki. Alagad nag-agyan mga taon, susay nang ipinapamibi dahil nin nangyayari. O dahil namamatayan ni Zacarias na mauutob pa ang sayang hinahagad. Na may mga beses, araw man kayo ni ang nangyayari sa to. Nagpapamibi kita sa kagurangnan, may mga hinahagad kita. Alagad gayon, nag-aagi ang mga aldaw, dai kita ni namamatayan na kasimbagan hali sa iya. Sa pag-agi nin mga panahon, bako sa nang nalilingaw kita sa hinahagad na sa kagurangnan, kundi yaong kumisan minaluyan sa tuyang pagtubod na mahahaman pa ang hinahagad ta. O kaya na dinadangog ni mahal na Diyos ang sa tuyang mga pamibi. Arog kay na nangyari kay Zacarias. Alagad sa panahon na dahil na niya linalauman, uminabutan ng hell sa pagbareta sa iya, na susay ng pamibi, mangyayari na. Alagad, so, namatayan ni Zacarias, iyo na, kumbaga, huri ng marhay. Tabilang sarong tao, pigiling niya, na susayang agum na si Isabel, lapos ng maray sa panahonin pangaki. Afuera kayan, igwasyanin kaninan bilang sarong bawas. Kaya, sabi sa iya ka ng hel, huli tayo ka nagduda, dahi ka nagtubod sa sakuyang mensahe, ika magiging pula, sagod na anaki mamundag. As iniyuman ang God, si Zacarias
day na nakapagtaram pagkatapos na ako unya ang bareta kanang hell. Sa laog ng 9 na bulan, pulas siya. Kanal daw kan circumcision kan aki, na yuman anal daw natatawan siya kan ngaran. So mga kadugo kan magagom, nagkatiripon, kay riba sa mga kataraning na mga familia, nakikipagugma sa magagom. Asin, kan ngangaranan na suaki, susog sa saydang kultura, susog sa saydang kaugalian, at matuang aking lalaki, dapat ang ngaran, iyo ang ngaran kan ama. Alagad, mismong si Isabel ang nagsayuma. Bakong Zacarias, kundi Juan ang sayang ngaran. Sa labing pagnalaskan mga tao, na dahil sinusunod sa indang kultura, hinapot ninda so ama kung ano ang buotyang ingaran sa aki. Asinsiring sa sinabi ni Isabel, simbag ni Juan, ni Zacarias, Juan ang sayang ngaran. Ngaran na buot sabihon, ang Diyos marahayon, ang Diyos matinaog. Kumbaga, namatayan kan magagom, kung gurano karahay ang mahal na Diyos. Gurano ang mahal na Diyos, nagtatao kan kinakaipuhan ng tao. Asin, pagkatapos na masabi ni Zacarias na Juan ang ngaran kan sayang aki, nakabalik ang sayang kakayahan na magtaram. Asin enot na nagluwas sayang mga ngoso, iyo ang pag-umaw sa mahal na Diyos, sa mga darakulang bagay na ginibo niya sa mga kapag-arakian kan Israel. Asin kung paano nagdanay na maimbod ang Diyos sa pagutob kan sayang mga panuga. So pag duwa-duwa ni Zacarias, nasanglian, ninurog kasarig na pagtubod. Pagtubod na iyo ang nagdara sa iya na padagos na mag-umaw sa Diyos, padagos na magpasalamat. Matugang ini mga pahayag ni Zacarias sa katotohan, ini nagiging parte ng pabibi kan simbahan. So ini sa mga pinapamibi niya mo aroal daw. Ani daapod na Benedictus. Pagpasalamat. Ini ang hinahagad sa tuya na ano man ang kamugtakan ta, ano man ang nangyayari sa tuya, ano man ang mga problema ang inaagihan ta, aram nin mahal na Diyos ang inaagihan ta. Asin, igwa siyang nakatagama na tabang, igwa siyang nakatagamang bendisyon sa sato. Asin, kung magigisa na kitang listo sa pagbidbid kan mga pamamaagi ni Diyos sa aroal daw, syerto mahiling ta na siya day nagkukulang sa pangataman sa to. Day siya masusudya sa sayang mga panuga. Ang satuyang pagmauot na maiselebrar tanin manirigo asin pano nin kaugmahan ang pagkamundag kan sayang aki. Urog na magiging makahulugan kung kita naghihinguwa sa oral daw na mamibidan ta na ang Diyos danay na kairo kairiba ta sa gabos na oras. Ta ini ang sayang kamautan. Pinagmarhay niya na maging saro sa sato. Tanganing ibanhan kita sa satuyang
mga kaluyahan sa satuyang mga kadifisilan. Nagis yan saro sa sato, tanganing mamatayan niya precisamente ang mga kaluyahan ta bilang tao. Sain kita madaling mahulog, sain kita nakakamate nin mga kadifisilan, sain kita nangangaipo kan sa iyang tabang. Si Zacarias, pakalihis nin siyam na bulan na day nakakapagtaram. So sa iyang mga pahayag, pano nin pag-umaw, asin pagpasalamat sa Diyos. Asin parte kan sa iyang pag-umaw sa Diyos, iyuman na sa iyang pagmidbid kung ano ang magiging katungdan kan sa iyang aki. Tangani na ang padagos na panuga ni Diyos, padagos na mamatayan ta. Kaya sabi niya sa huring parte kan sa iyang benedikto sa pagbendisyon sa mahal na Diyos, huli sa pagkaherak din sa tuyang Diyos, pababa na agon niya sa to, hali sa itaas an aldawnin kaligtasan. Nganing maliwanagan ang mga nasa kadikluman asin nasa anino nin kagadanan. Nganing giyahan kita sa dalanin katuninongan. Matugang lugod arog ki Zacarias, kita man danay na maging bendisyon sa satuyang mga kapwa. Padagos kitang magpasalamat sa Diyos. Asin sa pagpasalamat sa iya, ako unta na kita sinasadol na makanood na maghiras kan mga bendisyon na nakakamtanta. Ta iyo ini ang kamautan ni Diyos. Dan sa iyang bendisyon, makamtanin lambang saro, ulit ang lambang saro sa tuya, aki ni Diyos. Ini mga tugangan sa tuyang pamibi sa pagpadagos ta kan sa tuyang selebrasyon. Matidog na po. Panong ni pagsarig sa pagkamarahayon ka Diyos, ipahayag ta sa iya ang sa tong mga kahagadan, ang simbagta, kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Para sa inang simbahan, tanganing makaandam siya sa maludok na pag-ako kay Kristo, na sa iyang kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Para sa mga nasyon sa kinaaban, tanganing makamtaninda ang tunay na katuninungan asin pagkasararo, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Para sa lambang saro sa sato, tanganing makaandam kita sa espiritu nin pagpamibi, asin kaugmahan sa pagdatong ni Kristo, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga kami. Para sa mga gadan, tanganing makamtanindaan kamurawayan ni Kristo, asin ang buhay na daing kasagkoran, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Idolo ta sa diritang mga kahagadan. Mamomoto nama, mahugba kami naghahalat kan pagkamundag kan sa imong aki, danay milugod siyang mamidbidan sa oral daw, asin umawon sa samuyang mga gibo, ini hinahagad mi, huli ki Kristo sa moong kagurangnan. Amen. Buksan ta asin linigan, pusong may kakundian. Maabot na si Kristo sa tuyang kagurangnan. Magdulot kita sa iyang kainin,
banal na atang, gabos magrokyaw, gabos magumaw, sa Diyos na makakamhan. Naoogmaan banwaan, tauyan na siyang unian, anha dening karahayan, sa bilog na kinaban, burabot siya ni kaginawaan, kayahan gabos magsalig sa Diyos na makakamhan. Santa Siblinigan, pusong may kabundian, sa maabot na sa tuyang kagurang magdulot kita sa iyo, kaining banal na Atang, gabos magrokyaw, gabos magumaw, sa Diyos na makakamhan. Naoogmaan, tauyan na siyang Tauyan na siyang Anulang Anadening sa bilog na kinaban, Narakot siya ni biyaya, asin kaginhawaan, kayahan gabos magsalig sa Diyos na makakamhan. Kayahan gabos magsalig sa Diyos na makakamhan. Mamibi ka mamatugang tanganan sa ko asin sa inungatang mga manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan karaking ako ang mga atang nadolot siya mo sa imo, tanganing huli kan pag-ako kayan, tubuson kami sa kasaalan asin malinig ang mga isip, magkani kong maghalat kan kamurawayan kan pagdatong kan sa imong aki, huli man sa nakikristo sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsansain. Magpasalamat kami sa imo Ama, makakamanday kasagkoran, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na profeta, dinara sa tulakan ni ng Birhen sa day masabing pagkamot, ipinahayag ni Juan ang sayang pagabot, asin itinukdo kan siya yaon na. Ipinapasabong niya sa mo ang maugmang magandam para sa misteryo kan sayang pagkamundag, nganing mabtan kami nagpupuka sa pamibi asin nag-uugma sa sayang kaumawan. Kaibakan mga angeles, sinarkangheles, mga trono sa sindominasyones, asin kang gabos na hukbo sa kalangitan, kami maugmang nag-uumaw. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo. Ang langit asin dagat, panukan sa imong kamurawan.
Kagurang nani ka ng gadan banal, borabo di nga buhos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurang nan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhan ni tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Magako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siriman pakapamanggi, pagkuhan niya manin kali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iya mga disipulos na ansabi. Magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibonin do sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, at pagkabuhay mo, liwat ipinabahayan, sagot na ikamagdato. kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahara kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdaman kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispo, si Joel, asin kang gabos na klero. Siriman giramdaman sa imong pagkaherakan sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen na inakan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan. Sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na togon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian. Nangangas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Orasan sa mahal daw niya man katuninongan. Ngani kaming natabangan kan sa imong pagkaharak. Magindanay na talingkas sa kasalahan. Asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat. Kan maugmang paglao, masin pagdatong. Kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Unita sa imoan, kadean, asinan kapangyarihan, siring man, man kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristo nga gurang nani ka nagsabi sa imo mga apostoles, katininongan winawalat ko sa Indo, ang sa kong katininongan itinatao ko sa Indo. Haray paghilingan sa mga makasalahan ko niya pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa panahon na dahing kasagkoran. Amen. An katininongan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Matugang magpatinarohan kita nin katininongan. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kairapi kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kairapi kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Matugang uya sa Yesu Kristo ang kordero kan Diyos. Uya siya na nagpapara kan mga kasalang kan kinaban. Paladan kita na inapod sa pamanggi kay ring kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Madyana Jesus, Madyana, Madyana Jesus, Madyana. Maryana Jesus, Maryana, Maryana Jesus, Maryana. Pinagmarhay mo sa kapinunan, O Diyos na kaligtasan ng tao, inabot mo sa panahon na talaan sa banwang lingkod sa imo. Maryana Jesus, Maryana, Maryana Jesus, Maryana. Sa tao ang tabang mo, tagama, na naglaom sa simong Mesiyas. Emmanuel ang ngarana, tao sa iyo, nasa tuyan, Diyos uyana. Maryana Jesus, Maryana, Maryana Jesus, Maryana. Pinangaki Sion ni Maria, Birhen tunay akini puteya, si Jesus ang ngarana, tao sa iyo, sa tuyang Diyos ang waratubos. Maryana Jesus, Maryana, Maryana Jesus, Maryana. Mamibi kita. Kagurang nanwarasan sa mga binago kay ning sa imong makangalas-ngalas na balaod, na makahalat na nagsamba sa pagkamundagan sa imong aki. Tanganing sa kaugmahan makamtan mi ang sa iyang danay na pagdulot. Siya na nabubuhay as nagahade sa panahon na daing kasagoran. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita nin ikadawang kolekta para sa pagmantinir kan pasilidad kan satong parokya. Mga paisi, enot, pinapagirumdum po ang gabos na imantinir ang kalinigan kan satong simbahan. Daypoy pagwalat ang mga botelya, patos ni mga pagkakan asin iba pa. Ang basura itapok sa basurahan, bako sa simbahan. Igwa po nin mga basurahan dyan sa luwas kan simbahan. Pasko nin pagkamundag mass schedule, December 24, 2024, 9 p.m. Christmas Eve Mass, December 25, 2024, regular Sunday Mass schedules, morning Masses, 5 a.m., 6:30 a.m., 8 a.m., 9:30 a.m., and 11 a.m. Afternoon Masses,
2 p.m., 3:30 p.m., 5 p.m., and 6:30 p.m. Nagpapaisi at nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Murillo, Kura Paroko. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong Espiritu. idukon sa ino mapayo sa dagadang bendisyon in mahal na Diyos. Minatubod ka mo na anaki kang Diyos na kisumaro sa satuya kay itong panahon. Linalaam nindo ang sayang pagbalik giraray, ang sayang pagdatong magdara sa indo kan ilaw, nin sayang kabanalan, asin iligtas ka mo, huli kan sayang bendisyon. Amen. Parigunong ka mo kan Diyos sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin ay pagpauntukon sa pagkamuot, sa gabos na aldaw kan sa indong buhay. Amen. Maugma ka mo na sa tuya para tubos na padigdi sa tuya bilang sarong tao. Sa sayang pagbalik sa kamarawayan, balsa niya ka mo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Bendisyonan kabugabos kan Diyos na makakamahan, Anama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. An sa tong misa inatang na, magdanay kita sa pagkamot kay Kristo, siriman sa tong mga kapwa. Salamat sa Diyos. Lakaw sa pagrukyaw kan baretang marhay, anhaden ni langit madatungon yan, magugmaan katawohan katubos uyana, sa pagligtas sa sato, patagonan kabukidan, tanosonan mga dalan, dinigan sa tuyang puso, akoon ang kagurangnan. Lakaw sa pagrukyaw kan baretang marhay, anhaden in langit madatungon yan, magugmaan katawohan kagtubos uyana, sa pagligtas sa sato. Diyos marhain aldaw sa inyo gabos. Diyos, maraming nagaman po.